Srinagar ni BSF tei police ni thansa saktharmung bai Nidhon Debnath mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 231 bottle cough syrup tei 16 kg sidi kwran. Hatio aboni haridor 1.5 lakh hai wngano hwnwi sakha police. Patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Sal phaikha hwnkhe sal brumno thakliya, kaisa khe kaisa thaio raid khlaiwi phekmungni manwi khwnwi manjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno Srinagar thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani hwnwi patimungni koktwma mankha hwnkhe police tei BSF ni thansa chaitokmung bai Nidhan Debnath mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 231 bottle cough syrup tei 16 kg sidi kwran. Hatio aboni haridor 1.5 lakh hai wngano hwnwi patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha nokphang Nidhan Debnath police phaimani koktwma manwi patimung thaini kharwi thangkha hwnwi. Abono karwibo sawi mankha sidi kwran tei cough syrup Bangladesh hao rohornani bagwi tonjakmani hwnwi sakha SDPO Nityananda Sarkar. আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে কৃষ্ণনগর দুর্গাবাড়ি পাড়া এরিয়ার নিধান দেবনাথের বাড়ির একটা ঘরের মধ্যে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেমস আছে। তো সেই মোতাবেক আমরা প্ল্যান করে এফএসএল টিম এবং এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট, তারপরে বিএসএফ, আমাদের পুলিশ, তারপরে মনুবাজার থানার ওসি, আমি নিজে আমরা এখানে ঘটনাস্থলে আসি। তারপরে এনডিপিএস এর যে প্রসিডিউর আছে, সেই প্রসিডিউর মোতাবেক আমরা, ঘরের চাবি ছিল না তালার, তো বাড়িতে একজন মহিলা আছে, বাড়ির মালিক, তো ওনার কাছে চাবি নাই। তারপরে আমরা ঘরের তালা খুলি, তালা খুলে আমরা ঘরে সার্চ করি প্রসিডিউর অনুযায়ী। সার্চ করার পরে আমরা ঘর থেকে 15 কেজি 180 গ্রাম গাঞ্জা এবং 231 বোতল ফেন্সিডিল আমরা উদ্ধার করি। সেগুলি আমাদের যে নিয়ম অনুযায়ী এনডিপিএস এর, সেগুলিকে আমরা সিজার করি এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের সামনে। আমরা এটা নিয়ে আসলে একটা specific case register করব এবং তদন্ত আমরা শুরু করেছি এই ব্যাপারে। পশ্চিম বিটি, পশ্চিম বিটি, সিআইসি। Paithago nokphangni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR, patimungno rwgwi o phekmungni baniya khlainaino police bwswk jora twi saktharmung naharwi bono naitugwi tikhlaiman abo jorano kok sanai. পরে লেখন, যা লেখন, না, না, আমার হিসাব লাগবে। Bureau Report, Chini Khorang.